Maya bejaku ba pengawa nya, Premier Sarawak madah ke integriti enggau atur ti manah meruan nyadi lalau Perintah Sarawak nentu pemansang negeri dipejalai enggau lurus, accountability serta meri pemaik ngagai rakyat lalu nyungkak pemujur negeri ngelawa 2030. Ku iya pengeransing ngemeran integriti enggau atur ti manah udah diperati kenyau 2017 lebuh ia berengkah megai perintah negeri. The Sarawak GPS government has placed strong emphasis on fiscal discipline, integrity, good governance, and anti-corruption measures since 2017, or for that matter earlier than that, when I took over as Premier. Datuk Patinggi Abang Zohari madah Perintah Sarawak mega udah negap agenda integriti enggau nentu semua opis menteri, agensi badan berkanun enggau GLC. Berjalai ke Organisational Anti-Corruption Plan OACP, kelimpah bisi lebih 210 pegawai integriti bertauliah CEIO S ianya penyampau pemaduk mayuh di Malaysia dikena nyau mutar penanggul makai suap. Ba programnya Premier Sarawak mega dipebasa medak pengawal ngelancar Islamic Banking Window ngelai Siti agi pemujur besai di bos ngerembai servis.